하나 하여 나 접근 그상 자라고 하나 하이 한발 마로 하니 블ог 자라 나이 동네로 가니 비디오 자라 나이 동네로 버는 한바이 거나 하데 ang 하나 하이 Saturday morning ni simi kalaimani hosung hokmani tai laibo tankha iko shonibar ni simi o jaga 5 kuni tongo ekani tai thomasa abo hai or 5 kuni tongo obo khe tolani thoma yang obo khe sakani thoma obo yang pura hosung hokba khyam yaw hosung hokbai Saturday ni morning ni simi hosung hokmani ko hosung hokmani roibarni phungo ke video ti sana nai aboni sate tai kisi sa tongmani abono ang jabra phuyei poriskar khai rebakha tamni hingkai tinile Sunday bla tini lelemani sal aboni bagai tini haino kheto naite hinai jabra kisasa baki tongmana abo hogoi kalangbaikha hingga tabuk last ang video ti sai tongo norok nai tongni joyakarai iko bo hai khlai ang poriskar khaikha ayang manogok tolani bo bebak no poriskar khaibe kya aboni bagai norno ang video phonogo tai mo hai khlai no sunga sisri samong khlai hangga ke sini sasto ni bagai kaham asisri sungba joi samuro khajanango jara bisi kupung rok jara diabetes gunang rok omo haike phungo samung khaina nango hai samung khaya pano kisamisa sang lama rogo nobar kesang thanda jora abo hai rok nobar kesang ro manjana nango lama himna nango tai phunga siri sin sakni kolom tiong ko ka ke sini sastoni bagai kaham rusurok haksalngo doi rok nya abo hai rok ta hai ko na hade angu eng rok bo husung rok beba no poriskar khlai sap khlai hoguro bakha eko na hade eko yang abo khasini labar bagan eko labar bagan tabo phungni 6ta tamui tongo abo hai eko beba nang tan khiba kya norogan video joy kare nai tongdi tai like khaidi bell icon no sinirdi tai subscribe khaidi asungno hambai jotono hanu hai phongkosang jorao hambai jotono no kaham krang tongbai thong jotono janjanja samong khlai rangpusha save khainani jotono chaitok di asungno hambai